Tipra notice tibino naitongnai ani khapangni rangsangni takuk tai boksongno puilao norokno ani khapangni hamsangma tei khulomung yapharu tini ang kisisa norokno mia laithangmani kogrokno update dinan bagai tini haina hai norok bai nukjak phaipioka mia 13 tarik tangsal Agartala ni rabindra bhavan no 316 family 1223 butar Tipra mothao joining khlai khabari takhotai buksong norok bo social media ni bisingtui norok srai srai ke no omangpuli rongno te okok to marongno manbai khena haifana ang haina haitaisa norong bagai miani omangpili no haikeba miani okok to marongno norongno tewaisa sbai sukroboi sawi manan bagai tini ang haina hai norong bagai okok toma tubui phaimani se khapang takote bukso belaina wanama singsa mia 13 tarik tangsalni sal maribo 316 family 1223 butar Tipra mothao joining khlai laikha tei miani a joining khlai puruwo a joining khlainai rokno media rok bai singjak puru a joining khlainai rok borok srai srai ke no media rokno borok sawi khna rekha jokonte borok media rok bai singjak puru norok dal bidal pati no yakarei tauni bagai Tipra mothano hamjagai tini norok joining khlaipainani nangkha henei media rok bai jokonte miani salo singjak puru khorsa khorungni miawo o joining khlainai rok borok srai srai ke no borok sawi khna rekha CPM pano khaidi BJP pano khaidi ba Congress pano khaidi phiaba sini Tipra sarok CPM bo tonggei ba BJP bo tonggei ba Congress tonggei phiaba Tipra sarokni kokno sana musung phano Tipra sarokni manthai soktaini kokno no tui khursana phano a jagao sujug subija maya Tipra sarokni bagai kok sanan bagai aro khomota rwjagya aboni bagino tini bubagrani nasikmung haikeba bubagrani tuidulmung no sajagai tini sung Tipra mothao joining khlainani nangkha tei tamni hingke bubagrani naharmung haikeba bubagrani nasikmungni bisingtui sara o Tipra sarok tei muthangjaknani lama krei oboni bagino tini sung bubagrani thaniwo sung phainani nangkha sini main sung tini joining khlaimani oboni main karon hingke omono sung BJP bo tonggei CPIM bo tonggei ba Congress tonggei sung o Tipra sa dofani kokno sanani musungui tongphano bokhao phatiui tongphano phiaba sung sanani a jagao sujug manya haikeba Tipra sarong bagai sung khorang tisanani jora kaham manya ba sung sanan bagai sujug rijagya oboni bagino tini Tipra mothano hamjagai haikeba bubagrani logiwo bono logirinani bagai tei bubagrani naharmung tei bini wasukmano teibo kusugo tisanani bagai kotor ke phuanan bagino sung tini Tipra mothao joining khlaimani main karon hingke omono hnei mia media rok bai singjak puru ha a joining khlainai rok tongkosong tongnai lukurok masa magnei srai srai ke borok sawi khna rekha o mangpli rono bo sung srai srai ke sung nugui mankha nge norok kisa o mangpli rono haikeba borokni okok samarok no kisisa norok khnawi naibedi Ani mungkin Subroto Deborma. Tini tamni bagai bubagrani parti bagai ke bubagrani thansa mariwa phaina nangkha. Actually, tini family jaga cini bubagrani leadership na hamjagi no. Pelajar, emne to ang Tipra mothano agi tikna hamjag tongo. Amke biskang sibang wansoka hamjag sim tongo paini. Biskango pai logiren nangnai babai himi no. Seng parti no kai bubagrani Tipra mothano parti no hamjagi bilogi samnang nang wansoka.
taipro sini state di je Tripura raja ni BJP rok Tipra sarok ni bagi kam khai Tipra sarok na hamjagya abo ni bagai bubagra je bubagra no naharoi bubagra rok ni nahamung no nugoi an kha hamjagai je bubagra ni Tipra sarok na hamjagya samung tangani nugoi ang belai khak janggai bubagra ni samung tangani ni ang tini baju tamarka Tripura raja o kono party krai Tipra sana hamjangai ingge bubagra ni nahamung Tipra motha kono bade tai kono naharmang korai Hingke kapani takhuk tei bugsong miani a joining pandawo kok narok haikaba kok sanai rok ungkha puila number 1 o tongo sini borong banang sar Jagadish Deborma tei 2 number o tongo sini borong banang sar Onimesh Deborma tei 3 number o tongo sini borong banang sar Brishoketu Deborma 4 number o tongo sini o hani bubagra hingga puila sini 1 number o sini borong banang sar Jagadish Deborma bo tam hini mia o joining program bo o joining program khlainai rok no o lukurok no bo tam hini kok sarka haikeba tam hini kok saka sing bini o bukhungni kok rok no bo sing kisisa khanawi nalinai bo mia o saka sini borong banang sar Jagadish Deborma Tipra motha khlayasa haikeba bubagrani logio phaya sak o Tipra sarok solution haikeba o Tipra sarok ni manthai soktai je kuno bonchi tongui tongmani je kuno obab ngui tongmani je kuno crisis ngui tongmani Tipra sarok ni under o phiaba o Tipra mothao phai dole dole jugdan khlaya hingke bubagra no logiroi pal palke samung tanglaya hingke phiaba o Tipra sarok ni bibrat tongui tongmani tei manthai soktai maya ngui tongmani phiaba manglak abon bagino joto tongkosong tongnai lukurok no bo mia kobokha joto Tipra sarok bubagra no logio fainani bagui tei bubagra no logirnan bagui mia borong banang sa Jagadish Deborma bo miani o joining program bo srai srai kai tongkosong tongnai joto Tipra hasteni bororok no bo kobokha khapani takhok tei buksong tei omosimia sini borong banang sar Onimesh Deborma bo mia bini bukhani kok no khulogui bo srai srai kai no bo sawi khnari kha tamni hinke kwbangma lukurok tini ano Facebook live tei kami amsayo borokni khoktui ano chiruk salayo haikeba ano bengalai tongo tamni hinke ano BJP o thangnai haikeba Tipra mothani samung khaiglak hinui kwbangma lukurok no ano Facebook live tei kami amsayo borokni khoktui ano salai tonglayo phiaba sini borong banang sar Onimesh Deborma bo mia srai srai kai no bo sumai tangai sawi khnari kha 70-75 bisi kawi thangpa no phiaba ang o national party no ang ani zindagi o ang 70-75 bisi kai thangpa no ang khailengya tamni hinke ang Tipra motha no khainai tei bubagra no ang logiriwi thangnai hinei mia borong banang sar Onimesh Deborma bo miani o joining pandawo bo bini bukhani kokno khulogui bo srai srai kai bo sawi khnarika khapani takhok tai bukso nga phaidi miani o joining program bo bini o bukhani kokrok no bo sawi khnari mani je lukurok bai bo bengai jagai tongmani Facebook live tei phai lukurok bai sajagai tongmani ha bono bengai sengai khai tongmani bo BJP o thangnai Tipra motha yakanai Tipra sarong bagai samung tangya Tipra sarong naya hinei amsuk lukurok bai bo bengai jagai tongmani phiaba bo bini bukhani kokno bo mia sawi khnari kha srai srai kene sumai tangkai 70-75 bisi kawi thangpano ang tobo national party no khailengya tamake Tipra mothao no tongnai bubagra no ang logi thiasak no riwi thangnai hini bo mia srai srai kene bo mia sawi khnari kha te omosimia sini borong banang sar Brishoketu Deborma bo miani joining ni pandawo bo srai srai kene o Tipra hasani joto lukurok no bo kok sarka tei sawi khnari kha joto Tipra sarok joto Tipra sarok bubagrani thanchao phaya hinke haikeba bubagra no pal baksa ke logiria hinke
Piaba sini o Tipra sarongni solution haikaba Tipra sarongni je manthai Tipra sarongni je manani nangui tongmani o manthai rokno जों manglak tamni hinke जों thanchakhe joto Tipra sarok bubagrani logio phainani nangnai tei bubagra bai जों thanchakhe samung tanglanani nangnai o joto 15 লক্ষ Tipra sarok jodi no tini joto thanchakhe bubagrani logio palkhe samung tanglai mangka hinke phiaba sini o Tipra sarokni manthai o Tipra sarokni je solution o Tipra sarok de bibratto khlai tongmani je manthai rije ngui tongmani satok jagui tongmani tei nana rokom khlaijagui tongmani jodi sono जों joto Tipra sarok जों bubagrani logio thancha nglai mangka hinke phiaba o bebak chaya sugya tei bebak manthai manyang tongmarok Tipra sarokni bonchito ngui tongmarok Tipra sarokni osti rokha mayang tongmarok abo bebak no thanchani bisingtui manai tei bubagrani bisingtui no o manthai rok manai hinui bo miya srai no bo sawi khnarika ei paithakos haino haisini bubagra bo srai no sawi khnarika ang Tipra mothao tongphano ang khoroksa Tipra sarokni bubagra ngui tongphano phiaba ang kuno o Tipra hasteni joto wanjui phano ongthung thuruk phano ongthung ang jotoni bagui no tini ang samung kaham khlainai ang wanjui rokni birudiya ang wanjui rokni bagui ang hamyaya phiaba ang jotoni bagui no ang kaham khlainai hinui miya bubagra bo miyani program ni o pandao bo srai no sawi khnarika phiaba Tipra sarokni manthai Tipra sarokni manthai amsuk sanui tongmani Tipra sarokni manthai manani thangui tongmani phiaba kendra sorkarni sini borom gonang home minister Shri Amit Shah rinani musungo phiaba o Tipra hasteo BJP ni sorkarni bisingo tongnai khoroksa khoroknui tini o Tipra sarokni manthai no tini seplewoi tonio tei kasowoi tonio nibo miya bubagra srai ke sawi khnarika tamni hinke Tipra sarokni manthai no kendra sorkar rina musungo Shri Amit Shah rinan musungo phiaba o Tipra hasteni BJP sorkaro tongnai baksa leader khoroksa khorokni dok tini o Tipra sarokni manthai no o Tipra sarokni je ekot no o Tipra sarokni joto dabi daba no tini o Tipra hasteni BJP jara khlainai khoroksa khorokni neta rok tini o manthai no tini kasui tonikha tei borokse tini kebengui tonio phiaba kendra sorkarni home minister Shri Amit Shah kai phiaba tini rinani bokha musungui no tongo phiaba Tipra hasteo tini BJP sorkarni bisingo masa mangnui tini o Tipra sarokni manthai no tini kebengui tonikha nibo bubagra miyani joining program ni pandao bo srai no bo sawi khnarika khapani takhok tai bukso